أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت وتحيم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما كان محمد وما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ متنغونينا بالله تعالى من الشيطان كوسيدنا دبر جوم بما الرجيم من القرب فندي أكد باي فندي الله نما دينغرا بيتو. بسم الله خلقه فيها بسم الله مجراها الرحمن قل ادعوا الله وادعوا الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. نولا لا تنبلا لو تالين آية كمي آية تنسي آية ورولا بمنا ولا آية كمي آية تنسي آية سي لبندا آية من كرنا ولا لا تنبلا altala dalta uhilla lakum altala e dagande yar kaliyen leelata siyama sunkaro suto arrafa su futu wala ata mismi akum folonu nin safo salta tron futu be haramul ne fojannin woso momentumo ba altala ta ko uhilla rafasu atala e futu dagande ya lakum aliyen leelata siyama sunkaro suto mebe kata birin fitiro fojannin fajiro yani sai kon katar la futu musolu kan hunna kadum futu musolu libasun suturole mu anin tankole mu lakun atele keliyen nin kam mal kana jenoke wa antum atele kiyol fana libasun atele mu suturo silifano lati anin tanko lahunna al musul fana lempuri kana jenoke alimallahu ala yalon annakum katalu kewlu kuntum alkidan non takhtanuna anfusakum alkal fanjam fa suru al namusul ka futunyo ya atatu momen alkala safu sal kola mismi yakum folo nin sunkarolo nin safo saltado ni musode futuno ko teke bismiya kum folo ba sayin ala na ko almanano kadu say wodol mede no fa yafa kila ko ka fo telde idi musul futuno safo sal ko la fataba alaykum ala annatu wa mutalima wa afa ankum ayam fatalima la sayin oto kiti folo ni mem tar bismiya ko no bu katale fali ana sayin basruhu nal sumul bisno ya futu wala suto mume wabtagu ma alsifiyani كتب الله عليه من نتجي لكم عليهم ولا مدينتي من الأولاد دينتو وكل والد دمرو كانوا سودهم بيكونوا وصلوا عليه من سودهم حتى يتبين الخيط الأبيض فو سبحه كيو لانكنما كلو كو غاري كيو لانكنما بغارو سبحه كيو لانكنما من الخيط من الفجر كو فجر خيط الأبيض سبحه كيو لانكنما لكم عليهم من الخيط الأسود كابو حتى يتبين الخيط الأبيض هنفو صباحو كويو لنجل مالكو عليهم من الخيط الأسود كابو سوتو دي بوكونو كلوكو هنفو غار كويو لنجل ما كابو غار فيما فمما نسوماندا كويو لنجل ما كابو سوتو دي بوبالا من فجر نار فجر رمي بسواترين أبي كويرين ثم تيمو سياما نين فجر وبالا سنا سوتو تيم سوم تيماندي إلى الليل فلا بلا سوتو لا ولا تباسره نبا كان مسول بيسنو يا فتو وسيلولا أي كان كوفا نانكي منسي فتو وسابال تيما وأنتو تمواتي أكفنا بلا جبرين alabatora fil masajid misiro kon ledi ka fo so ngol titel laban alabato men ka kata so misiro kon dro te funde fo jongona ta jongona ta no be kedo fudo de kala akana fudo ko to mo tilika fudo la o men wote wala malla nani yoti fa takhrabu hal kana soti ala kajalika ala ka bitana yubayinu allah ayatihi wala ka ko lenga men nana alquran ayolu linnas moliyen la allahum fada wa mawlud yattaquna islan alanya yefantanga atala nani yo samuma lotano nan bi me wulale wala ta akulu atala kal kan domoroke aldo kan domoroke wala ya akulu ba'dukum mala ba'din wala ta akulu amwalakum
kulo ka kan la nafulo domo bay fa na nafulo wote kala castillo do de abi mana al do kan do la nafulo domo bainakum al damate ma bil batili batarolad komi faniya e faniya siti ye nyondo la nafulo ta walla sapa kan ka boya kan ka kelende kala nafulo ta walla ka sunya mamba kalama walla ka dukoke pour que nyondo la nafulo nya walla ka riba baro ke ani men non muniyata wala taakulu amwalakum alkan la naflol domo ñooti baynakum aldammatema do kana do naflota ka domo suñaronin boyen kanin tappale yala anin dukola anin riba domo la bil batil batrola de watu otudilu albe fayro kala biha wala wona fulola ila hukami kada kitlal kande ka dukodi naflo kitlal la لتأكلوا فريقا نين كما جماعة باس دمروك الكونو مي أموال الناس مولا نافلو لا بالاسم جنوب ولا ها كيتو شيتا يا أو كاجو وني نافلو يا كيتاتي وأنتم وتمات الدمور لالو تعلمون البالون دين ko albe jam fal anin faniya anin duko anin sunyaro anin boyin kan bar naflo nyinte tati ibado mo kan ton sembo kan yasalunaka kire bine ñinin kala a hillati karuni la kola ni saluna kanyin sahibol le nata kila ya wajanni bina la ñinin kala doron ala safa ko ila sahibol binarin kane ñinin kala do bije kafro le kana ñinin kala ba ñinin kala do bije sahibol le kana ñinin kala isaluna ka sahibol bina ila sahibol bina ñinin kala de annabi mo anin a hillati karola kola ko karo ko to ñakilima karolo wata saddo yaren pour kaje ñafana skole ya nata tildan tasina wara waroñin kola sittimma titani nano ka titani lulu o kola fana asntar talala abe talala ina do ya kotake faje ka kola ya kotake karo fawot mo muna no kake khol ya fo say bole kila hiya karo ngin do ya nala waro anala kafo anala tala mawaqitum o wato leti fomul suwato long linnasi moliyen molti alabatul wato long wali haji ani hijo mo karolet nin atare karol yate mantal londin hijo karol te lonna ha sun karo abdoren karol la nin karol yate londin sun karol lonna musolla edo ni keli yebula nin kar yate te londin at lonna ni musol keli fawda karnan tilta nin karol te lora lonna woto karol be lorin pour ko wato leytan ni mulula ani hijo walaysa birru bato manke nyintide bi antablu buyuta kalenal kabo bunkan nare na mota min juhuriha akoma ma fana de utumo jahiliya jamano ni be dunal kabo kay kana akoma ma fana walakin al birra barbatode man itaga momen sanda talanya aya fanjam fa ala soso kul baroma wa atul buyuta ada dungal kaba fana bunkono mi abu abiha al kabo bundal de namuran kiyatumo de hijjola wala umra wattaqullaha alsilan talanya la'allakum farubaratelu tuflihuna alsini basoto tuflihuna alsiganye fionga bel albe men kan la dunya ni l'akhirah khairot wa khatilu alkilendiro ke fi sabilillahi altara dino silo kan datli mu'minu alkelo ke alla dino de mayen allajina wa khatilu allajina almulkilendi fi sabilillahi altara dino de mayen fi sabilillahi altara dino silo kan fi sabilillahi altara dino de mato yukhatilunakum mel alkilendiro wala ta'tadu balkana yanda akana yanda ka hanna da kahro lel kilendi kewol le ala kene kemendi anno le kere bar musul ni dinol man fenke wol be kelle no ma o tan kana yanda mo mun sayin ji hado kono ala dinol fa dinol man fen kala moto keloto ala musul fa muso kanta la sembetala akana musul fa ni dinol anen keba ko todo anen kurantol min ala ko be daren bungol kono ibul mamma e simmama ko toron nin kala ko nangol be kilo ete la bungo no kuran do be yefa musol men je yefa dinnel men mammu kala fo yefa keba ko to mi nan ko te kele no alite yefa akana yanda de inna allaha qad talade la yuhibbul mu'tadina abuka yanda lal kanu de abuka sugande waqtuluhum baati kahrul kelendi haythu dingirawo dingirandin sakhfutumuhum nali tarajede ali tar dawo da ali kelendi wakhrujuhum ali fundini makka kono min haythu dingiraram makkati
akhrajukum itille foroyat li fundini je falta si madina wal fitnatu fitnode walla kafiriya ani fillan kafiya anin ka mudu kam mismiya kam fitna man tambe wala mu kafiriya ani fillan kafiya anin ka mudu kodini dinora asaddu wala goleyata min khatili dina farote wala tu khatiluhum akana kafirul kilendi endal masjidi misiro dala al harami min be hormarinde al kaba jama dala kele manyana keleje hatta yukhatilukum hani forole al kilendi fihi al kaba misiro kono fa in khatalukum ni al kilendi misiro to faqtuluhum al fali kilendi al fa kajalika ala ka bitenne jajawul kafirina kafirul sara kajalika bitenne de ni al kilendi misiro kono kelo manyana kele al kaba dala bani al kilendi al kaba kono wal fa be kilendi fa in intahu ni fam fatandi kafiriyama anin ka alkirende misiro kono alkaba misiro kono idun ta muslimiya kono islam fa inna allaha wa tumu altala ghafurun khabarra matiyan rahimun yamna matima wa khatiluhum ali kirendi kafiru ali kirendi atli mu'minu ali kirendi kafir kan jarolu hatta hanama kada bula nyinna la takunu fitnatun fil lankafi rasulta banko kan jalambato kanake dino dammayto alay aba khalsarin ويكون دينو يك لله خالص لا تعالى دمي التلا تنو كان بتو فإن تهوا ني فم فرندي في لان كفيان كافر يا باروما أن المسلمون كلندو ما فلا أدوانا يندا من ينكلا كتكد فلا أدوانا يندا دكلا إلا الجالمين فتونين درلال ملي فانتونين كافر يا لدا السهر أتل المؤمنون ka kafiru ka fillan ka wuri kendi karo kono ali harami horma karo bi sahari afanan sisara ali harami anyo horma karo de as-sahru haramu atal mu'minu la kafiru kelendo horma karo kono bi sahari atala kilo as-sahru haramu atal muslimu la kafiru kelendo horma karo kono atala horma karo men kilo haram bi sahari asijo karo la ko de harami min horma de ختالكم أيها المؤمنون للمشركين في شهر الذي حرم الله الختال فيه هو جزاء لختاله لكم في شهر الحرام ولم شهر الحرام أصل المؤمن ولا كافر الكلام لو حرم كرو كنه يلا من ينكلا بري أبكلا بشهر الحرام حرم كرو سرى لا حرم كرو من يلا كان نتمبلنو كافر لنا دبوا كان كالكلين nin misali fe sayam horma karna no nyin min karolo mani banna kono ani banna ani ala jabo kele bu kake nyina jihadi bu kake say min karo kono say kafru na boy muslimul kay kelendi yesa o keto muslimul fansu wul no banna kono anyo horma karo ida kafru kelendi ye joyto wala na tala kafa ashhurul haram horma karo bi sahril haram asujo anyo horma karo dal bi mana asharul haram horma karo men ngalon ko atal mu'minulu kafirol yal kelendal ko wo horma karolo kono adu wo horma karo kono kelo haramtale bi shahri alfa sa jono karolo le harama nyo horma karo kar ko ten do alete kelendi allahu akbar kono mo yokolat wol hurmatu horma dinkiradu ani horma jamano ba hormo dinkirabe kerine mem maka jamati horma dingiral kilo ma nyana kelaje ala ko kana kelo kidi banin kafir na de boyde muslimul kan alkaba jaman kon dum wala tan be kelen lale wana ka fo ko akane kelendi al haramo kono foni folo ya kelen je ni al kelen je faqtuluhum fa li fa alkana kelo ko horma karo kono banni ya kelen horma karo kono do shahrul haram horma karo kono mu ya tel kelen mu nu ya kafir ya kelen بشهر الحرام الفاتي جو أنيو هرما كارو عليه كرندي ور هرما دو هرما كارو هرما دينغرالو من بيكوني هرما كارو بنا من كارو بنا كونو بنا راجا بكارو أني هرما دينغرا مم الكابا جاماتي كابا فلو لو هرما الخيساسون جوهو بوسي كلجي ni al kelende jaman kono ali kelende je ni al kelende horma karo kan ali kelende je faman itada moome yandata alaykum alima horma karo kono walla horma dinkirado al kelende fa atadu al fale yandade alayhi
ويندا لما بمسلما فنغنيونا أتدا أيندا منا عليكم علما واتقوا الله ألسنا التلانيا وعلموا على لهم أن الله التلاد مع المتقين على لنا سنة لفي ما كورولا نندي مارولا وأنفقوا على فقروك في سبيل الله أتلا دينو سلوكا ها أتنمؤمنون النافلو بوندي كالله دينو ديما جهادو سلو ولا تلقوا ألكنا فيريك بأيديكم البلول ألكنا لفهم في إذا تهلكت كذا هلكوا كنا كتون كان نيا يتجهادو يتنافلو بوندي كجهادو ديما يتدفعوا بوندي لا كمسلمي ديما كافر يا بس مبوشوا لبي مسلمون ولا وأحسنوا النيارو كده التلاي سبحانه وتعالى إن الله قال تعالى يحب المحسنين كونوا ما كلا لكانوا ده أقول لبلاجي أهل الإخلاص والإحسان خالص ندير لا دون كني نيا دون كيلو وبانتا ni ayo mina wajida hijo kulato wa timmu li hajja alsi hijo timmandi de atal muslimolo wal umrata an umra lillahi altalayen kayfulu khalsan da tala damaye ikana fiyon ko nyini jeni alate fa in uhsirtum nin kafirul yal kumandi yal bali pour kata makka yal bali pour kata hijola yal bali kata umra la wala al tarafu ka pare idun dal nin kabote mal la hijo timmandino mal umra timmandino adon atal dun makka bango kan falen na mo ke wala mo bi mana ali wuran ale fan ko yoro dum ale lo fulo sare ale hijo ngane sida ale hijo baro commencé idun dal nal kabatema alma hijo timmandino ala umra alma timmandino fa in uhsirtum ni al kumandi wa kufra kama kumandi ala adu ul marad wala sa en jawolle dun de keloro wulde yel man dun noje wala jankaro al bala jankaro ko min yal bala jankaro be kere fa o surtout ni yal kumandi yal bali hijoti mandola kelole al bala la jawolu wala kuran kolen ha woto men wajibi islam ko ma stesara femen sonata men hadi yoto nyon ko mo wala ninso wala saho fo ba men sonata te buldoro isafa ya kanate ye kumuli wala ye kumechu hijo e danje sai comme amul hudaybiyati akatara kila sallallahu alaihi wasallam yaman so ay dum makka yela hadiyolu fa be dame hudaybe dingnato ye kumulide isayda wana ka fo ko fayin usurtu ni al kumandi yal bali makka dungla jawol yal balala wala courant yal balala fama astaytra men so min hadiyoto nyonko mo fonin so fo sadio fo ba arafa bana sallu ali alla yan farisay ali al kumuli wala tahliqu ru'usakum ba'da al hijra al kana al kumuli hatta yablu al hadiyu fo hadiyo e futa mahillahu akante dingrato de dingrala be makka e ka hadiyo bi an be kante damen otumo nim hadiya futana non akante da otumo isne kumuli faman momen dun kana akeda min kun afile hijira le kono maridan kuran nati faman kana maridan momen geda kuran nati min kun ade hijira le kono ibe hijo kono kuran dasilan adon kuma nyana dila nilla yan man fa folo aw ajan fotoro tarra bihi yala min ra'sihi yakunto de chubutun keda kumuto docteur yaji be kumude jarano fo kumo li asa kumuli hanni atar la yan man fa holo na kumuli atar la yan fa man ke sallum fa fidiyatun o kulliyo nya ba kuma kala de o kuma karo sa kamati min siyamin asumma ba summa la kala aw sadaqatin fa sadabo aw nuskin fa be yan fa de nyin ku sabo be kinne gala ya summa ke tilisaba min siyamin asumma nama summa keno aw sadaqatin fa sada bondi miskini woro miskini sautala wala mu ikafana na mudden mudu fule kada ya sawa ma arbatu am dalet hijal ni port sabala kana porti ba ni porti ni ni porti ko ibe ti sabala sunna ni kumuli hijo man ba ni man ti sabo sunno sa woro bondi miskini woro miskini sautala
sawo saba walla be amesen fa saho walla ba ka subodi foro le yalum banna ko faman momen kana minkum kana marida kita kurando min ko kono aw bihi ajam fotoro dartala min rasihi yakunto fafidiyatun askum makaro kede min siyami bila summa kati sabasum aw sadaqatin faka sa'utala di miskin woro miskin sa'utala wala sa'u sabati aw nuskin fasbat bi yan fa saho wala fuba min ga kumuli hijo mamba wala kito mol fa ja amintum na Allah ma yar islam faman tamatta'a momin ga fan daga mundi umrala bil umrala il hiji karo kono wala min karo an banna karo kono an banna fan kono ay umra foloke il haji katar hijo ma de wala mo itara hijo la kama wal janni hijo be dam re umra foloke umra bandim ko na hijo ke atas lek lento fama astisra femmen sona da mari min hadi da hadiyo bonde be yan fa ba tamatu uleke fama la be jiri mo men man be yan so da be men fala fasiyam sasra ayyama stil sabasum fil haji hijo de hiji dingira de janni ka sai maka je beti sabasuna o sawatin astil warawla sun ijara jatun nal muruta katal la banko kan wala la banko tana ba to do sibono afrique ida hijo la makka ibeti sabasuna makka ne tamatu o wala mu hijo nyin kono janni te ka hijo ki umra fulo umra bandi nata hijo ka sankili nyin kono nyando ti sabasuna makka ni jeti la banko ka etil warawlo sa etil tan wala ni aka de bota Europe le tata makka wala fewda America tata makka yere hijo ke mamburu ila wulu banko kan e muruta America fe wuludo Europe fe muruta Europe otumo e bitili woro wulo sunna jele wala na ka ko fasiyam salasata ayyama marisli sabasun fili haji hijoto wa sabati askli woro wala sun ijara ja'atun nal saydariya tilika wa menjeten sabani woro wala asratun walam tiltati kamilatun meme kamalinde sabani woro wala walam tiltande jalika wotiltan sumen jeten liman ani wo hadiya bondo ka hadiyo biyan fa walla katilutan tilsawa sum makani seyta katilu wala sum liman o barobe moleyende lam yakun ahluhu men dun keliman ke hadir masjidi misiro halar lati makankol da to gon hande makankol tamatu oke hadiya boyete ma til suntema lundan mel nada ka tamatu oke wolle be biyan fa la wolle til tansum e tilsawa sum makani seyta til wala sum balli man wobe mole lam yakun ahluhu men dun keliman ke hadir masjidi misiro halar lati de ممن كما كسيلات لم يكن أهله من ساكن أرض الحرم من غيرهم كمان كمسيرو حلالات كمان كمسيرو حلالات واتقوا الله أرسلنا التالانيا ده أرسلنا التالانيا على امتثال أمره واجتناب نواهيه على يامر كل باروما أن ينكفر نقول كيف أنجم فولا وعلموا على لون أتل هجال أن الله قال تعالى de sadidu ikhabi ala ya hangado ko la moyenne men nga soso de o tal man tangala ya ala ya maro soso ma al hajju hijo fande hijo wato al hajju waqtul hajj hijo wato ashurun karol lemu ma'lumatun melbe malondin wala mo hijo atemu batu dolati ay karol le soto amanke inde wato wadi diate saki bato dol be kirol mu luwolum ko ko salo be nyamenna salo luwolum nam bar wato la bala subhana wato la muslima wato la lansaro wato la fitiro wato safo wato itaake no wato mansi bar hijo ate wato le soto haydi giral soto salo skeno dingira beto jakko so wono dingira beto sumu skeno la beto bar hijo to keno fo mak wala ma dingirate ade keno fo wato wala ma wato ti wala na ko al haju hijo wato de asuhurun karol lemude ma'lumatun karomel bel molondi wala mukassaba الشوال وذو القعدة وأصل من ذي الحجة من كارو مومي أني بنا كنو مومي أني بنا تلتان فلو إلهم هجو كارولت فمن فرد مومن غفر لا يروك فما فيهن ينكسبو كنو على حجة هجو لا هجو كان نسيتي ينامران فانولتا فلا رفسا ما كان فتوك حنا نا مسلمه هيسلو كان أكنا فتوك challenge faso ni ata ske futu sabote afan jama fanala
wala fusuha kana fasiku yake Allahu akbar ko futu o jado kana kada mene ini la halala muso surtout kala soso ke dum wala jidala akana sosoro fananke sosoro men sidi kamfala anin sonkola sosoro jama jama والجدال في الحج الذي يؤدي إلى الغضب والكراهية من سيمول سامبا كان فاكوكا ولا كان يوكم ولا بمعنى يكان سونغانيو من ساكيلو ساب في الحج هيجو كنو وما تفعلوا فين فين عليا بارا من خير خيرته يعلمه الله على يعلم وتزودوا أرسل فان سلفان فنان فإن خير الجاري سلفان لو بيف سمانتي التقوى ولا ما علينا سلامتي تقوى الله وخافوني يا أصحاب الأخول السليمة على قوى سلام على نعم دول فسرات ولا فسر قوة تزودوا نبيتا ما كسر فان سلفان ده إن نافلو من على قوى سي كونترا يسي ما يداسو ما فيمورنا فإن خير الزادي قال سلفان بيف سمانتي التقوى على نعم سلام دول يا فإن خير الجادي سلفان بيف سمانتي التقوى من شيء تانغ مول دانوما إنهم فين غاتا من غاكني كن تابين سلا دانوما ما كوني بمول تورلا واتقوا الله أرسلنا تعالى نادي يا أولي الألباب يا تهكين ما دنكروا ليس جناح جنوب من ترى عليكم علما أن تبتغوا أتل هجرة لكالين يندرك فضلا أتلا هرجي في زمان دي على ni hijo kede hijo banda juni tije ni nim baga so leta ta yete firi makama seto ni to commerçant ni bina baga so sanje ni na anta batahu kala hindike fadlan harje fi zaman de ala de min rabbikum kawal margo ma fanna fa ja faritum atali hijralo nal bonta bi man nal tata min arafatin kabo arafa arafa don tilo boyrin kola al sayda sidan kabo arafa fajkurullah al sayda to fin gonde endel masari misiro dala al harami meme formadinde إذا دفعتم بعد غروب الشمس راجعين من عرفات وهي المكان الذي يقف فيه الهزاج يوم 9 من ذي الحجة فاذكروا الله بالتسبيح والتلبية والدعاء عند المسار الحرام المزدلفة ولا من الهجرة كانوا دائما بنات اللي كانوا يكافوا ولا عرفة أبافوا لكم فإذا أفرتم نال بوندا بمعنى نال تاتا تلولا بويو كولا السيتنا كبو عرفة من عرفات كبو عرفة الله المزدلفة مسيروتو فاذكروا الله ساتلا توفين كونde inde masari misiro dara al harami membe hormarinde wala mujdafa dingati wajkuruhu al satala tofin gonde fin gonya saharina man so min al kande kama hadakum kuma dala al kande nyamen nakada hijo baro kande wa in kuntum tumen natali keda min qablihi atala kando nyato lamina dalin wallahi flibante le maltide al fidrin kando ma alman dino kunyalon suma fidu o ko alsina bon wa bima alsinata mi hesu dingirato afada nasu mul bonta damen de annabi da ibrahima ya ko nyamale barlal be fa nga ko nyale wastaghfirullah sikhafaro nina tala de nal tataw dingirato inna allah atara de ghafurun ghafara mati rahimun nemala mata mate suma fidu asna tawafu fadoke wala min jona boto non don aleta tawafoke on farrot mais su dingra ta fada nasu mole tawafu fadoke damen bi mana molbe bonda damen kamurun ka wala kalta dan kafaro wastaghfirullah sikhafaro nina tala inna allaha atala ghafurun ghafara mata rahimun nemala mata alima wa ja khadaytum nare timmandirke manasikakum allah hijobatu ko ulbeda de wala hijobanda sila hijobarol benda fa ajkurullaha asal tala fin kon siyandi kajigirikum ikalla fin gondiro be nyamen na aba akun alfalula jahiliya jamano to moni hijobande gradol kawdala ndefamo karati o fana famo karati fana famo karati katal lasdol fon fon nyoye akoni hijo barol banda silan asifingon siandi atala to fingon siandi kajikirikum ikala fingon do nyamenna aba kun alfalila aw asadda falsata to fingon men jikiran fingon men goleyata jikiran
finko na men siyata katambali fañol la ko finkonti de wa min annasi man badol be mol kono kila yaqulu wal safani hijobanta ikamen dana rabbu rabbana marigi wo atina isin son fi duniya do jang kunyum mala de jata kende asimaya nafulu jama din jama mansaya ودم من كان كهرمني هاجوت وما من خلاق نيمندر له وما ريم في الآخرة من حمود الدنيا دمان كان ومن هم بدول بملكنا يقولوا والسافة ربنا مارغو آتنا إسنسون في دنيا رجان سيمايا جاتكين دي هرجي فرون لندن ما فما بارا بتكي ديم بتولو وفي الآخرة bari bagadan duniya da mana da isa fane sin so lagara banan hasanatan arjanna la lagara kunyuma wal marjannati lagara ni arjanna so da banda ko be bolo kono duniya kunyuma sima ya ba kono harje firmu ba kono londo ba kono dimbe to soto ba kono bara bete ke ba kono wal lagara hasanatan wal marjannati rabbana wal sabu mari atina isin son fi duniya da jan hasanatan kunyuma ya ta kende ani sima ya ani londo baraka mani harje ani dimba ya betolu وفي الآخرة يسون في الآخرة فنان حسنة تنغال الجنة وخنا يسين تنغا عجاب النار دمبايا هنغتو مدى وانا صحيحين البخاري ومسلم كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم كما سبق في صحيحين يعني كده كلا دعاء بأي ما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وخنا عجاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وخنا عجاب النار كلا دعاء بأي ما ميت ملك ولداني كدنيا داني كالخيام داني أولئك أتلاكو مهد مولو لهم نصيب نيوبو لين مما كبشمتو كسبو يمن بار دنيا دي والله ألتلا دي سريع الحسابي على كروس لوتر يدد دون لبارو أسابي كنتي بو كابي كروس لوتر لاكونو وذكروا الله أزلتا توفينكم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر في أيام تسري في أيام تلوردو معدودات ملك كنت في عندي نيام أيام معدودات ولم بنات تتنين كلين أنا بنات تتنين فلان تتنين سبكا ولا أيام تسريخ هذه أسرة وثاني أسرة وثالث أسرة من سهر جيل هجة إن بنا سلو كتا بنا سلو كولا كاتا بنا سلو سلفناما إسافة نين سلو كتا بنا سلو كتا جمعة ساي كاتا بي جمعة كولا ما fokara wala sinin sibito mume ko sinin dimanso mume futene don suwa banna wala takibiro nyande kala wato ni mu far lolati wa yakurullah asla talato finkon fi ayamin tilolto ma'dudatin milgre yade fendide milgre kondi fendi titannin kilin lum titannin flo lum futitanin sabon jang lum somanda faman ta'ajjala momen kenyata fi yomayni tilfulo kono ay hijoban asayta fala isma jurul man tara alayhi ya mari made tiliflo bla wala ko dra ko min naka say jani tilo ka boy o man ta akhara wala tiliflo njanglu tilo boy ren ko la bira bero fayda sayta binu bitama o man ta akhara momen duguni de minna e laaje ko tege fotil sa njanglu ay fayro ke minna nata fala isma jurul man tara fana alayhi wa mari ma men duguni de til sa njang ko la فمن تعجل فمن أراد التعجل وخرج من منا قبل خروج الشمس اليوم الثاني عشر بعد رمي الجمار فلا جنب عليه ومن تأخر بأن بات بمنا حتى يرمي الجمار في اليوم الثالث عشر فلا جنب عليه لمن اتقى ومن تعجل مؤمن ترياتا في يومين تلفلو كنو منا يبرو فيا برجاتاتا كروت تنين كنت تنين فلان جاندر بأي برو كمان لا تاتا فلا اسم جنون من ذلك يما على هجوتي مدل ومن تأخر مؤمن دون دجي أي تتنين كلين أي برو فوق تتنين فلان أي برو تتنين سبانجان أي تيمان دي ونياما كما خانوا يا سبوا بينات فلا اسم جنون من ذلك يما أماري لمن موين اتخا من سلطان تلا نيادي واتقوا الله باسنا تلا نيادي الله هجوتو أني هجوتنا وعالموا أرسالهم أنكم كاتل de tuhzaruna ibar be kafra nyomale ilayhi karata la kan kiyamalum saya kola konti bodle be kafra nyomala kataje be lola janne baadum lo
sinana wala da fula nyafana nati bi wala dato alhamdulillah rabbil alamin wa salamu ala mursalin walhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam بعدم هجو بانتا على ولا لكاه وذكر الله في أيام معدودات وحجل علني هجو بانتا سلون كولا أرسلت توفين كون تلول تمل بكونترين ولا مسقرو تلتانين كلين تلتانين فلو تلتانين سبنجان فمن تعجل هجلا من قرر ترياتا في يومين تلفلو تلتانين كلين تلتانين فلو درابا ما كاتات ولا من ناساتا فلا يسمع عليه جنبتام ومن تأخر مؤمن دون تجي تلتانين كلين كجي تلتانين فلانجان تلتانين سبنجان فلا يسمع عليه جنبتو ماري فنما لمن موين اتخا من سنة على نعلى هجوتو أما على سوسو كجي فلو تأخر أفضل كدوغن دي كتيسا وتمن دي ولا في سنة لأنه تعدي في العبادة واقتداء بفعل النبي صلى الله عليه وسلم أبيكو ني تلاجي فتيسا وباندي نيالا ونين بيبي تربطو لدي كان أدي يخفانا كيلا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنا كافو فمن تأخر مؤمن دوغن دي تيسا وبانتا نيالا فلا يسمع عليه جنبتاما لمن موي اتغى من سنة على نعلى هجوتو واتقوا الله أصلا التلانيا واعلموا ألسالون أنكم كاتلوا تهسرون يبال بي كولا نيوما إليه كدال تلا كاند بال بي كنت بالا سايقولا ومن الناس من يكون ينجيتا نافق بال كوتو أبلاي بنو باي بن سلول bara manda o damman kila jamano nafi khula hani bi momodi na baro nyum bar sifade be jamano men kono ayo nyum betlama wen na zaman dolbe mol kono kila yu ujibu khawluhu wala kumo sita kawa na kuma da kila kila ka kawa la kuma hakala kuma be fasihuren fil hayati bal wonyin kono ad-dunya me dunya bal woti wa yushhidu Allah bi ala sayri andila mustashidan billahi ala ma fi qalbihi min basona me kono de fa mismiya kano anin ala kano anin kila kano waro wala ko kila wa huwa baro nafiqo ala dul khisami ala kelenyo ya gura da bakari سديد الأداوة والخصومة للإسلام والمسلمين على كلوب الجويارين على الجويا بكل يارين مسلمين يعني مسلمولي وإجا تولى نونا في خويا كودي يا بريد كيلا يا جان ساء أستام في الأرض الدنيا بانكو كان ليفسد فنينغا ماستينيا روكي فيها بانكو كان وتنيارو منتي ويهولي كل هرسا سيسني فون تنيا أسمولا كون كل تنيا أسمولا بالين تنيا أسمولا غادنول تنيا أسمولا يرول تنيا atadan wala wonna sila asibiyande on fa ani ila sajol be na be fala abe fendile le membe fala ila ni jola be fala ila nyon ko be fala wallahu ta'ala la yuhibbul fasada man tinyaro kanu de kamolla sene fi on tinya kamolla bali on tinya kamolla yirol tinya kamolla be on fa ala mawo kanu de way jakhila ni ko lahu nafi khoniye ittaqillaha silan ala nyaade ahajatul ijatu fawaro samuta anin jahiliya fasaro يحمله الكبر وحمية الجاهلية بالاسم جنوب ولد فحسبه ونافقه وصو جهنم لم ولا بيس المهاد في نفي جواد من جهنمتي بل ناي منافق ولا كو منكتو اسنا مؤمن فن لا منكتو فكون بتن بصير ونجيرا ومن الناس من بكيلا محمد مودول فابي مولكونو يسري نفسه وكيف سند كيف وافو ابتغاء مرضات الله التلا دنيو نين سابلد والكيف انفالك على قوت بوليس الله دنيو سو جهاد ولا الله سلوكان اني على بتو سلوكان والله التلا دي رؤوف هنا انت يقول ان من رؤوف سديد الرحمه بالعباد جمل لد هنا جمل لا أشي سلاسل يا أيها الذين تلمولوا أدخلوا أدون في السلم مسلمين أتودي كافة أمومي به يتشون ندومي دوتجي يشون علما يشون محمد ما كافة كيلا لم يشون مسلمين فنكو دينو لم ولم صوتي أدخلوا أدون في السلم مسلمين أتودي كافة أمومي به ولا تتبعوا ولا كالون نمرو كي خطوات الشيطان لا تاران سلول شيطان لا سلولو
akan bulawol noma qalu shaytan bal fil ala abal kilila ala so kan innahu shaytan de adu jawle mu lakum aliyen mubinu min jawab lan kamarinde fa in salaltum nali milata alteneta to nyasiloma min baadi ma fion kola jaati kun bayinatu dalila koyol natal kan dalila lan kamarin natal kan fa alamu alalon ko anna allah qala ta'ala de azizun nindima madal man siato fenta danno de fenta kanano lama hakimun to bandira madala yamaruna fa dandro to de aka fanga bela la dulal to de hali enjuruna fonyin kanjarol kafir kanjarol be mune batunna imam fem batu ha hali enjuruna fefe fenda batun kambang ay ma yantasiruna hawla mu'aniduna al-kafiruna nin kafirun man fem batun dalila ko naren kola illa fonyin doron an yatihumullah altala ne kan ala ne kan man sawa masakalanke bimana ala yankan to ne kan de fi julalin dubenu to de min al-ghamam ko santa bulul ka boyna do ay binri bara molukunna wal malaikatu malaikulu yejina kana halaki ha o khudili amru ila halago kunya be timma otumoto otu jawal umuru ba kulbe be murla ila allah kala tala kande sal bani israila muhammad bani israila ko nyinin gaban ite kila muhammad kam asira bake atenahum ngana tindrike kan ngeso fana mi ayatin ka qulula bayinatin mibilan marin ila kitabo kon tawatin linjila kono o man yubaddili momen ngafalindrike ni'matallahi allah ne mola min baadi ma fion kola ja'atuhu atala ne monata marikan fa inna allah atala de sadid aja ikhabi alayha ngado gula moyene men ngaso sode dalle ko kane kay kana balan hala ko ka sayo noto kila hormo sabala dron hala ko buka boy man to nyidi kan zuyina al hayatu yebolu wala jangundi lillajina moliyen kafaru mil kafiriyata ad-dunya men ga dunya bol woti ni dial men ba ko andegam ko ibe mu'minu tolante yala wa yaskharuna wa kafiru tolante yaro kila min allajina mulula amanu min limanata sonda kila masala sale bol tolante bol tolate wallajina barmomelu attaqaw islanta talanya fokhahum walle be kafirul kan sando de yawmal qiyamah dum sinin wallahu atala yarzuqu man asmu harje yasau ay harje la ngini meyen bi ghairi hisabin namangi koros diga namangi konti bo kanti oto alama harje ko kana nasu moliketale ummatan man toluti ummatu do bi jama'atun wahidan muttafiqina al iman billah ibe keta nun dina kilin min ba adama dimru ibe muslimi hasdi ya men dunda habila drum ayak qabila ni habila tema don qabila na habila hasdi ya kafa wana kawe kan nasu mulkitan nun ummatan man toluti wahidatan man to kilin ila chu ina na nyo walila dinor be nyo walila natale fa ba'athallahu altana da wulindirike nabiina annabi mulula mubassirina nyahalindirlati sewandirlati mol yemer sonda kilere molma arjana dumula mele alabatu kol kontan dar arjana dumula o munzirina ani masandirati moyen men ngata soso jahannama dumula de wa anzala alkitaba ala kitabo jindi ma hum wa nabi mulife bil haqq kitabo memeden tonya damana de ayo jindi mun kama liya hakuma fa nabi mulsikiti bainan nasi molu tema fima fianto akhtalafu enyo wali fihi mentode o ma akhtalafa imanyo wali yoke fihi kitaboto illa alladina fumul duron utuhu imelso kitabo di tamil fanlo le fanyo so kitabo ko to min baadi ma fian kola jaatuhum bainatu dalila koyol nate kan dalila bangerin nate kan dalila lankemarin nate kan bakhyan fisrente ala anin to nyagingala de bainahum idan ma tema de fahadallahu alladina atala maqulu kanda amanu min limaniyata lima fiangayen akhtalafu yenyo wali fi mento min hakito nyato de
بإذنه على فان دنيولا والله تعالى يهدي من أتسمه كندا يساوي كندولا نيمي على ما ينكندكو إلى صراط كتسلو كان مستقيم ممتلين دي أم حسبتم أم بما بالي أم أكمل بلا حسبتم وتلمون لأجيك لبان أن تدخلوا الجنة قابل نار دون الجنة كون ونيا ولما يأتيكم مثل الذين مولكم مثل من الكند jarabe kuwo men ngam mofrol soto atle dundu nar jana jarabe ku kanal soto wote kelet fo jarabe ku ko lan li laal kan ko mala man do fol kan nyamenna khalaw milta medanum min khabuli ku ngal nyato o milta medan nyato masatuhum basau fu ghariya gol ayol malade o darra'u kuran toro e ma shilan kuwoli e ma ye jija shilan ko nono beda hata yakhul o zulzilu ye jija masatuhum ba'sa fuhariya gole ayema wadarra kuran toro yema wazulzilu yejija hata yakhula rasulu hanfo kila safo membe kono ila kila riyamo safo eko wallajina anim mu'min be kila ramo fe amanu melli man ya sonta ma huwa kila ramo fe o jamana floto isafo mata tumajum alamu nasrullahi ala ma ko robinala Allahu akbar ala o kila ramo safo eko namtonya inna nasrallahi alla de maro de kharibun abasuti arin de binala kharibun min almu'minin absar mu'minun ha am okumo bula am bal okumo bula hasibtum atlisi njigre bang anta dukhulul jannata qalbul nadiyana kono wanya kensenke wala ma ya'tikum masalul ladina mullaku misalu man nal kam folo khalaw miltamita min khablikum al nyato miltamita al nyato man to folol masatuhum ba'sa'u fukhariya golaya yol makhale wa darra'u an kuran toro wa zulzilu yejija ke toro hatta yaqulu rasulu kolaya warlen han wa kiyariya mo men famu ila nabi mo fon safo wallajina animolu amanu min limaniyata sondama wa kiyariya mo fe mata nasrullahi tuma jumana ma ko robina ala nam tonya inna nasrullahi alla de maro de kharibun abshiyar mu'minul lale يسألونك كيلا لسه هقول بيني نين كلا ما جاء منفعنا ينفقون بمن نيلا ينفقون بمن تفانسلا إلى نافلو تجد جل ديلا على خولي محمد أبانجي سايبولين ما أنفقتم فهو في ناليا نفقة علياني من خير خيرته نافلو أي نافلو لا خير رجع فهم في نالياني نافلو فصو فصونتو men hawlumala beti falil waldeni ulula fulo janni bani la banta e kana kesibi jamdu bande be janda banda de mala e fanko be tilobe no falil waldeni ulula fulo nani baba wal akhrabina an bali masudunde bali masudunde ne men be don nala fani man do fala wal tama ne ale timol handini man dem fenna wal masakina an miskino do fuaro handini man dem fenna ويبون سبيل أن لونتان هنا يا نافل تيولا ماتي قالوا أنا ديمبار نيوكان أنا نافل نيوكان وما تفعلوا فين في النار يا من خير خيرته فإن الله ألتلا دي عليم لون نلماتي به وخير وتو أمانينا دنا ناني بابالا أدين بالي مستون على تيمولين رديما على مسكينو رديما أدين لونتان كتب الختار ويكرو فرلان دي عليكم علمات المؤمنون دي كافر الكلام وهو بارو كافر كلام دونين كرهم أبو كيارم باكي لكم عليهم دكارا من كوي نيني كلا تمودو يسيفا كورولوم وهو كافر كلام دو كرهم أبو كيارم لكم عليهم مؤمنين وأسادو واتو أن تكرهوا سيئا سيفين دو كون هو عليو منكم خير ولا في سيارة ولا مخيرة لكم عليهم دي وأسادو واتو فنان أن تحبوا شيئا سيفين دو كانوا هو الله كانوا في صرهم ولم ما سيبوتي صرهم ولم كوجوتي لكم عليند والله يعلم على ليالون وأنتم أتلو لا تعلمون المالون وتو على البلا من الله قولون جهروتي على رسولك يسألونك كيلا بني نين قال في اللانك فولو نين آيو جيدا في اللانك فولو لكوتو يسألونك دول بيجي
من تمدا بدا كون ساين وجيت مؤمنون للكوت صاحبون واني يسالونك من بنا كانتن مسركون اللي بنا كلا ين كاكان يبقى لا يتكيلا عن السهري يبقى ين غلا كارولا بولا لحرامي من غلا هرما كاروت ni horma karna no men ngafo min karo banna kono banna rajabo khitalin fokero si dara ban fihi horma karo kono kafirul fana kana kira ni ngari man so wanya wonya ni bari gara ni karo ko fokero si da horma karo kono khuli muhammad afo kafirul yeko khitalun kerode fihi horma karo kono kabirun junubi bala mu amanya na kala horma karo kono ka ta kiloke ye ku bala mu ye bon manya na kala je wasaddum barka mulu murundi an sabilillahi ata dino siloma kamul bal salola kamul bal misimiyala wa kufrun aninka kafiri ya bihi alama wal masjidi ani misiru al harami min be hormari al kaba misiro kamul bal kana nano kana dum wokono wa ikhraju ahlihi aninka dun kel fundinde akono wal kilana ala say wal min bodam makka kata si madina wa ikhraju ahlihi aninga haramo dum geli fundini ka alkaba misiro dum geli fundini minhu ka alkaba misiro kono akbaru wala warata indallahi altalabata dine keloti horma karo kono de ka kelo ko horma karo kono manyane kala kamol bay makani madina kilan say wala wuli je kala si madina wala warata dina ka kelo ko horma karo kono wal fitnatu filanka fiya baro kulo ko fitno wala mo kafiriyat ha wal fitnatu filanka fiya akbar wala fana warta kafiri ala warata filanka fiya ala warata min al khatirina kelo faroti horma karo kono ولا يزالون على كلا كايته ولده يخاتلونكم يبارك لنا حتى يردوكم فوال مروندي عن دينكم كبال دينو مد إن استطاعوا نيانو ولا ميلا حموتي كمسي مول كلا نفهم مسي ميا توتو وما يرتدي دي بمومن مورستا منكم وات مسي مول كونو عن دينه على دينو ما فيموت ماري زفا وهو ماري كافر كافر ما فأولئك ومن قدمولو حبثت أعمالهم يبارا نما بيتنياتا في الدنيا دنياتو والآخرة عن الآخرة أولئك ومن قدمولو أصحاب النار ولم جهنم دون كيروتي ولم جهنم تيروتي ولم كما تيروتي ولم كما دون نالدي هم ولفن خالدون لا ملال مولتي فيها كما كنت فنت لجمومي إن الذين مؤمنوا آمنوا إيمانياتا والذين عن مؤمنوا hajaru bagem bagiyare bodan makka kada si madina kilafe wajahadu inara jihadu ke fanan fi sabilillahi adara dino silokan ulaika o man gudumolu yarjuna wolbe jigirin rahmatallahi alla nemolade wallahu atala de ghafurun ghafarra madoliyen ila junubolu da rahimun nemala mati mafanande adam bulolo mol kono yasalunaka kila misimol bine nyinin kala nin jida misimol le koto e bine de nyinin kala anil khabani do ko ki do la wol maysri anil lotori kadolo min anan ka karto san ka uswe afaso faso quli afoy muhammadu fihima ismun junubo be floto do lonu lotori kabirun junubo me warta o manafiun ba munafan fana beje ninni ku yabe kuna ne dolo mi mandita hakilo nyamita janno be bole kuna ni ku yani ta kala mutan lo tori fanan ni mana fati su ko di basoto imam bata wani mama sibo fanti jawya nan ko nante ya fenda dun tay ni mel suweto be fo te gagneta e shiti nyaro do kama wala fo kefa bana ko junubo be floto nafa be floto wo ismuhuma ballo tori nin dolo folo junubo iflo junubo akbar wala warta min nafihima iflo nafati de bari ñum fota doli ya bula dol ma bula ba mala haramo yitene fo ayo natnaji suratu nisa'i kono ayol kanyo bur kala wala na tala kanyo ko ma nan sakh min ayatin aw nun siha nati bi khayri minha aw misliha
ayo yimbe asafira fono kono be salika ba karan kan bara kito ta makan sai sur ni sai ayo men jita je la takhrabu sa wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun akana sur ya sallallahu alaihi mandri fana ya albi men fola wala ni ayo burfa sen hali ni sai bodo sur ta sai do ya ka cala wuraro ay domoro dile do do mi mandita e sen hali tambindi ay fatiha kalan ko qul ya ayyuhal kafirun mo kan ga ko qul ya ayyuhal kafirun ibudu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun ate kafir albe jala men badu kala batu ndefna bore batu kan silan salawatu wa haramta bannin salawatu men be jamfarin kuma sabo ni subati mo sidolo min no sabo ko la yani subahu mando so be kunna sharia man bala wala fo ayona naji ko ke innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal ajlam risu mi amal saytan faytanabu dolo lotori jalan kala faytalaro abe mo saytan la baro dal jamfa beda innama yuridu saytanu an yukha bainakum al adawatu wal baghta li khamru wal maisir shaytan lafta be jaw yani konnanti ala gal tema dolo no lotori to biro fota be ton abena tan haram wana ko wa ismuhuma yasalunaka kila saibol bine ni ngala muslimol bine ni ngala an khamri dolo ko ki dolo may sar yani lotori khuriya fo fihima ismun junubo be dolo ni lotori fudoto kabirun me warta wa manafi'un ba munafi'un fa albi jede linnas moliyen wa ismuhuma ba yifro junubo akbaru wala warta min nafihima yifro nafati wa yasalunaka kila muslimol bine ni ngala sahibol bine ni ngala patake maja mun fe na yunfiquna bi men nafaqalaka ni khuriya fo afwa to ila hajo to yedi mbala baluwo to o tumo de binani rokira bay kana ni rokira dimba konko bela kajari ka alaka bitana yubainullahu ayati alaka ayul lante man la kon aliyen la allahum faru balatu tadafakkaruna alsi mira leson fi dunya dunya da jam wal akhirah lil akhirah wa yasalunaka kile bin yinin kala an letama alatimo lakola ha kadu febe nyami nyala ban wala febe lon le fanyele ni lon di fanye wala mun ni islanya pour kanida hakodom bani lon ni fanye dindi mem mambala ko yata fan samanora na fulo nyimbe kasara ni duni na inyami nyara fanan ko ke la ko to la balwol to e kanta na hako fanan do moy wulo wana tala ko kholi muhammad afoy ko benna dal timola ko nyinga islamu ni nyaro de lahum kawke kanyi nyake alati moli khairum wala fi sada dina ke na fulo tinya wa in tukhalituhum nale nyami nyoya balwoto fa ikhwanukum albadin le muyti ifanan sifano le yedin do mandin to do bulu woto e badin men farta adin do mandin to bulu ni nyam nyoy badin lemu badin dingul lemu wallahu ba ala de ya'lamul mufsida ala tinya la lon de men hammo kala timo na floti nya jannabe men ka bando mola ala yolon men muslihi kawde dar lama de men ngalon ka to na floni yerma yerma kana ba julo yakane fo na floni si sabati nya wasu baraka sirwa ala yo fana wala sha Allah ni tala yala nyinin la anatakum walla si sito dum ma de ha ni ala yala nyina si deto dun al malaje si sito dum ma ala timo la kunyato ha la anatakum si deto dum ma si sito dum ma de ha ka hodiya ka riba dum ni alkana mayde nafro da bala timo fara nafro kan tarje konko bara do morni je ya feto fata je ya mindi je ya karande je ya kuluje ya daji gonde je na menta hakilo ala fate fa ya fara nafro cika ya dum abul wana ko law sha Allah ne ta dum ngani la anatakum bimana la dayyakha wa sakha alaykum bi tahrim al khalitati asideto dum ngala je ayni haramal makafa alkane nyam nyuele nafro لو شاء الله أن يتلا خلني لا أن تكون أشدته دون ما سيشيتو دون ما إن الله أتلا دي أجيج ندلا ما دلا من سياتو حكيم تمندلا ما تلا بارول تود ولا تنكحوا المشركات أصل المسلم كيولو ألكنا كافر مسو فتو ألكنا جلامبت لا مسو فتو المشركات عابدات الأوثان ألكنا جلامبت لا مسو فتو حتى يؤمن فيسون الإيمان يدوم سمياتو ولا تنكحوا أصل مسلم مسلم كنا فتو المشركين في لان كفو كيوين جلامت لا كيوين حتى يؤمنوا حتى ولا تنكحوا أصل كيولو أصل مسلم كيولو أكنا فتورو كي المشركاتي
fillan ka fu musolla jala madula musolla kafir musolla hata yu'mina fo son folo e liman e dum simiato ala lon ko wala ammatun ka jom muso futu mu'minatum min kala mu'minoti asonta ala ma be ala batula ba fan tankala jenoma fenta bulu khabiyata ala khairun wala futu fi sada ala jom muso futu fi sada min muslikatin dina fillan ka kafir muso fututi jala madula muso fututi min ngaran ko anyi nya bala na flo bala dambe bala wala azabatikum hanno kafir muso la nyinya al kawa nyaawo nyande wala tunkihu atal muslimin muso fa kana futu wal muslimina fillan ka fu kewoyen jala madula kewo kafir kewo hatta yu'minu fa liman ya folo yeson alama wala abdun wallahi atal fana ye futu jon kewo kun mu'minun jon kewo men ngaran ko akada mu'minoti asonta alama hannin fuwaro no fenta bulu khairum o jonke mu'mino wala fi samante yata min musrikin fillan kafu kewti kafir kewti jalamatula kewti wala a ajabakum hanni o jalamatula kewol ni o kafir kewlu ila naflu yal kawa nyawonya anina nyinya ulaika o fillan kafu mol ni o jalamatula ru yedona wal bal kilikan ila nari kala jahannama dun kande wallahu balal dara yedi o be kiliro kira ila jannati kala har jannatu dun kande nin kafiro ni misimo futu wala koyta dina kafiro ni misimo futu wal makhfirati al julbi khafaro bi ijnihi ala dunyola wa bayyinu ayatihi atala baraka wa kullan kama ala ayolu linnasi moliyan la'allahum fadu wal modu ida jakaruna simira ye fanka wandi ye tasi ye som wa yasalunaka kila bi nyen kala ko de an haydi an mahidi musola yiri sola akoni am yiri so الدم الذي يسيل من أرحام النساء يرو من كبو مسولو لينغا كونو واتو تو ميم كلكن في أوقات مخصوصة ويسألونك كيري بني ني قال مهيدي يرسي يرو من كبو مسولا خل يا فوي هو ويرسي يرو دي أجان يخون رمو موشي تورو سو من فتي أتالا فاتجلو النساء على الفنجم مسولو فتو نيو خيالا مسولو كفو نيو يالا يرسي يرو واتو في المهيدي يرسي يرو واتو أينين مسول كان فتو وتخربوهن أكنا سوتي إلى فتوة سلولا ها وتخربوهن أكنا سوتي إلى فتوة سلولا hani yelo e kuntu wala amanke ende fo ali jam fela fo ni tala bunkiri na tala bunkiri ne way kana futu to fo yelo e kuntu wa takhrabuhuna kana suti yela la nyo ya silola futu silo hatta yati harna fo musul sene fa ja tataharna ni musul sene arsilan faduhuna asne kan mi hayso dingato amarkumullahu ala ya amal menna de wolon futu wotide inna allaha atala yuhibbu tawabina ashtu mutalalle kanu wa yuhibbu mutatahhirina asne ala le fanan kanu de يهيب التوابين أشتوب لا لكنو ميان كبي استغفارو كلا كفرو ينال بلو ويهيب المتحرين أكاسني على الفان كانوا ل مبي فنجم ولا كونيا ونيل ما أنكو على سوسو كولما نساؤكم على فتو مسولو حرسوم دين سنة دين غير على مود لكم علي عند ماني جيو من كدينتي أسنى الله مسوف رجولاتي fatu alna harsakun alla sene dingirato kalu dinga maniyo ka sene jele ni maniyo kala je aka megen jele faaki har mariyante anna nyaawo nyande shidum na de talim wa khaddimu astamin dike li anfusukum alfan li yende baranyu malla de alla yamaro ali yakanta ala silan ala nya wala tumo farajo futu tumo to hona كاين دوارا هنا كجي بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنبوا الشيطان ما رزقتنا ما دي سيرنا جمفاني ديلا سيرنا جمفاني فيهم فاني خرج من دينتو ان دين سوتا جي سيرنا رو دين مالا ولا سافيكو وخدموا التمندرك اللي انفسكم الفان لو نياتو كونو ما كيرا دي وتقول الله على سيدنا تعالى نيادي وعلموا على لون أنكم قاتلوا ملاقوه والبتلا بنيو يالد
o basiril mu'minina muhammadu mu'minul sewandi ye kibari ye nyakalindi arjana an nemo min barjana kono wa tajalullaha akan talake urdatan bantam bilinguti urdatan balirlanti mani alla kuma bir wasila li aymanikum alla kaliyoliyen an tabarru kalte nyaro kila wa tattahu wal taslanna talanya wa tuslihu alnya nyaro ke bayna nasi molutema wallahu altalade samiyun moyilla lamati kuma kan bela alimun lonna mari jon labaro bela anina li halobe wala min di ko misimul kanay kali ka fo ko ila kali yosla yorke e kumandir lanta anin balir lanti ka fo ite daro kila ni lañin ko wonte en kali len bonden da bula je islam mol diamon talen kortela kana oke walla ngan kali len ko karin ta sula nta ma ko ila hani ngan kali de hani kane kali wala kane de kali yoke ballo lanti ko ite soro kila wala ite daro kila moltema wala tajarullah ala kana talake urdatan bantambilin dangati balir langati li aymani ko alla kali len ngan kali ala lan konte nyin kila ku kendol dumake an tabarru kalte nyaro kila o tattaqwa deslen nal tala nya fana o tuslihu kalte nyaro kila tedaro kila fana bayna nas moltema حلفكم بالله مانع لكم من البر وصلة الرحم والتقوى والإصلاح بين الناس هاني كان اوكي وتصلحوا التنيا لو كلام بين الناس مولتما والله تعالى سميع مولى لكم كان يو كل يوم فوج سبو غانين كان فكون على لون كان فالي بلال عليم لون الله لي حلو فنان لكم كان بيلا لا يؤاخذكم الله تعالى تعالى متلا بالله غرندم كليولا في اي غرندم ولا في ايمانكم ولا كليول تعالى يان هنغتا ولا اي كلي كو ديكو بندو كلا كي ate mutala walakin bardu yu'akhijukum ala salimuta bima fi'ala kaliyoto kasabatu khulubukum alsonu way men baraka sitinde kafo be benda alfal be benda mo fula be nyola wala kule kede ko le ma sedoti ko e kali billahi wallahi tallahi otumo ni kali faniya ka oto ala be mutala walla wala kacca kono billahi wallahi nta nte sola nan kali len konte sola aso wallahu altala de ghafurun ghafara lamati mumin waliyan halimu man sa no khelemu man sa soni arina ma yang ngaro tariyandi lillajina wabe molle yuluna kaliyom kamuta min to moliye mele karla kaliyo ke min nisaihin kabila musulma min kali alladina yahlifuna lillajina yahlifuna billahi alla yujami'u nisahum intijara wa tasawur momin yan ke kali ikoyni musul te futu den karnani fa in fa'u ni muruta de kaliyo kola na tamuru ini misata ko musul furula fa inna allaha atala de ghafurun ghafara matiyan fi ala mengere kaliyoto rahimun nemala mati made o in ajamu ni fankata talaha musubulo wala silam fa inna allaha atala samiyun moyla mati de kuma kan la alimun lonna mati ma ila halola wal mutallakhatu bula musul min keliye bula idumbe yisi jeetu molato itarabbasina isi baturge bi anfusihi ne fanne kana futu salasata khuru'in sen yakun saba ni muso ni ke fitnara nyaawo nyandin e kana wandi dimo sambe wandi ka bido kono yenda sila yeloje ye senya kar ko tan yena yeloje ye senya kar ko tan fana yena yeloje fo senya ni sen yakun sabo banta nin ke folo man nimisa kam so murundi futu wala futu o bido kundral island asani ni no asasoto ke ko den sani na asasoto oto ni muso bula na yeloje janna ka do yelo fulan jankono isa murundi na yele fulan janko fo janal no yele saban janko isa murundi fo banal yele saban janko fo yele saban janko banda islam futu fulo bilo kundral ni bo muso murundi la ibe futu 50 la sedo le soto ni wonte ke ko den sani ni nole bar madama be kuro kono man pare folo abele futu muso le kono isa murundi nole folo futu sidi kutati je ha wala hillu nyimanda lahunna musolien an yaktumuna ma koy fenuhum khalaqa Allah ala menda fi arhamihinna ilengal to kewo bula kono bele ko kono tetela pour nyin kama duron ka kewo kampande anin kama kewo din hono ta wandi ka bilo kono in kunna ni musul keda yu'minu bi sunna billahi ta'ala mad wal yawmil akhir an laban ikana wakede o ba olatunna musul keru
أحق ولا نيانتا أحق ولا حول ما ياتا بردهن مرون دولا فتوى كون نيوم كيوني مسو شيطان دون تيما كيلي حول ما ياتا بركي مروندي madame eddo mamba nin ko dalal be dalaro kila al dalaro ko jani eddo be banna fi jalika woto ini aradu ni atay lafta islahan dalarola islahan ni nyarola musoni kewtema wala hunna mislul ladhi fama nyunga be musul haliyen alayhinna membe laare musul kan bil ma'ruf ku be toto de ni sari kula keri kan musul hakoto ay kula musul kan wali nisaa huququn ala al azwaj misul lati alayhinna ala wajhi al ma'ruf muso nyanta e kewle yamaro batu bar kew fana nyanta e muso balundi kew fana nyanta e sifano di muso la kew fana nyanta e muso la labu ma yadada wana ka fa ko wala hunna mislu alladhi fi ngol be musoliya alayhinna men nyong be dare kam bil ma'ruf ku beto to sariya yamaro la wali rijali darajatun ba alay darajo ke kewle alayhinna musul kan qalo kewle be muso tala aya bonda fala so kuna ana kala muso ya ana ta faya ana la korda kono kewle be lola balu wala kewle be lola bun to la ka bun san wala ka bun luwase wala ka bun lo kewle be lola silifano la kewle fanan be muso bulala wallahu altala ajijun din la mata man siyato hakimun to bindira mata baroto attala musubulo de maratan sin nyafulalam ni muso bula ini misata isamurundi isheta ni abula sin nyafula nyang isamurundi nakala sabasa haramun islam funa fudu ke kote fa imsakun imma muso mutabi ma'rufin mutar nyanyu mala sariyan la yamarola aw tasrihum foyam fama kabula bi ihsanin bular nyanyu mala amma fuda nandirto anin bama yani ne bunyani hormo kono ni tenata tanola amurundi ko la moliya bunyani hormo kono wala hillu lakum nyimanda tilkeliyen anta akhuju kale fi muta musolla mimma fi'ato ataytumuhuna le mendila wala hillu lakum nyimanda tilkeliyen anta akhuju shay'an kale fem muta mimma ka fi'ato ataytumuhuna le mendi musolla ni musobe diyar wali hande miliyarol diyala nim fudu banda bantale manyana fi muta dalla illa ni khafa foni kioni musobe na la naslan allah yukhima ko fudo londir kenola hududallahi allah sariyana ni yola fa in khiftum nalsilanta allah yukhima ko ni fudo londiro kila hududallahi allah sariyana ni yola fala junaha junub mantara alayhima kioni muso fuloma fima kamoto aftadati muso ya fankum maka bihi nafulo menade muso ya jube nyin kioni ngata tunula kum atlema la muso nyin nasila kioni nasila asa fankum maka ayta baro fankum maka muso nali bo fudo dala ko kiwa sen gam fudo تدفعه المرأة للزوج مقابل طلاقها لقد أحكام هي حدود الله تلك ومن فرتين حدود الله ولا ما الله ناني ولتد نين كيوله مسو بولا هن مليار ولا مسو نابي بتلاته في متلا بان مسو لا لفتي بولا كيوله سلام كيو ما بولا كيو نافلو من دوا كنا بوجو ولا ما الله ناني ولتي فات أتدو حال كنا يندالا أكان تمناني ولا وانا تأدى مومي يندالا حدود الله الله ناني ولا سريان ناني وتمر جلا فأولئك وما هم الظالمون ولا متوين درات فإن تلخها نايا بلا بلا فلو كولا يلا كو فإمساكم بمعروف وتصرفهم بإحسان فلا تهلوا ومسوت دار الله وكي كتك من بعد بلا سبو كولا حتى تنكي حاجة وجان فمسو فروكي كتنكم غيره ممن كاكي فلو نينتد من غابلا سينيا سبا فإن تلخها نو كي فلان جان فلنا دا بلا فلا جناها جنو من ترى عليهما وكيوني مسو فلو مدي أن يتراجع كوي فلو مرون يوكم كي فلو بلا أشد دا يمرون سينكم بلا أشد دا يمرون بني بلا رو كده سبار سلا حرام كده سلا يو فتوى دا فتوى دا لا فازي هكلو ده فتوى بيمانيا دا لا ده بنا فتوى كي كده يكون سلا وكيف أنا بلا فلا جناها جنو من ترى عليهما يتلي فلو ما نتراجع كوي فلو مرون يوكم ده إن جنا ni fulo jigita anu khima ko fulo be londro kila hududallahi allah sariyana ni wollade wotilika o men fudaleten o men jeten hududallahi wala ma allah sariyana noti
yubayyinuha ala be sariyan ko indi la kalanke mandi li khawmin amana fama mu holle ya'lamuna bil salon fa ijatal laqtum nale buloroke an-nisaa musulula fa balaghna ajalahunna ila buloro sato sita de bimana eddo la ban wato sutiyata ni hammoni murundro mo janni eddo ka ban sene yakun sababanna ali murundi famsiguhunna alsimuta ali murunda labun kono bima arufin sene ala yamaro la kunyum mala motor nyanyum mala kalo hakola hakobe nyinyata sariyanto aw sarrihuhunna walla ali sendi la moli ali tuje bima arufin sene ala yamaro la wala bular nyanyum mala wala tumsiguhunna balakana musulumu to ke murundi futuwo kono diraran tororo kam yabula ya 50 yabula ya 50 ka batande lita atadu nyinga mafalsi yanda musolla o man yafal jalika momen ngo bala kamuso bula kata kata yandala fakar jalama nafsuhu wa mari ya fanto nyenade wala tadakhiju ayati llahi akana atala ayul muta hujuwan to dande afendide wajkuruni amatallahi asatala nemol finkon alaykum alay nemo men kalmade وما أنزل أنا على من جند عليكم ما من الكتاب كتابه ولحكمة أن لون منفما يجيكم على بالك وان لبيه يقانو لا واتقوا الله أسلنا تلانيا وعلموا على لون أن الله قال تعالى عليم لون لماتي بكل شيء في أم بلد وجاء تلختم النساء نالي مسول بلا أما بلا سباسي فبلغنا أجلهن ila eddo wato sita kulo ko ila sato sita bi mana eddo wato sita wala mom ay kuro ke asena ay kuro ka asena fusin ya saba fa ta'adluhunna nimbe woli yolle muslim atale muso woli kana musulu kumandi kana balanka musulu bali ani yanki hana aji waja na ko ke mali futu asabula munna ta murla ite fanan kana fo ite fandum ite barinko fata adluhunna alkana musul bali ani yanki hanaji wajamna ko ke mal kan futu e ja tara daw nin ke woni musul dunya ta bayna mu da mate be maru ku bitola yalla yaji be nyiri be defri nyora le manyinya nyokoma ali murunu nyokan jannin ala soso ko bina dunnaje jari ga o men jeten yu aju man ala be mo ka wanda bihi walade kana men ke da men ko atli kono yu'minu billahi abe sondin alama be larin alala wal yawmil akhir abe larin al khiyamal lamala jalikum wa man jaleten ni muso nin kewol mani nyanyo ko may be lafri nyola ale muruni nyoka e futu 50 futu nyoy futu sa kola azka wala sinada la ko atliende wala ne mo fana wart ni afru ne ke ko ton ko man na nyotu no je dum problème man na wa atharu wala sinada de wallahu ta'ala ya alam atele kulon wa antum atelu la ta'lamuna al man femfelonde ala men la nyame mo bento nyale ni jita saybo do la koto ka fa ma khali abare muso ke ya bula biro ya bula ata ko koto mur law kan kotake asabula munna yala hansa amo kanjara sifal be kirin aya bula la ta mur la je kotake hani kala fo alla safata mur la je kotake na abula asayda ya bula asayda wala fu bula sabo timata otumo wata murla je ma bada bula sabo man timma nyanta murla kay wali walidatu susura musur yurdina awlada hunne sidin susundi hawleni sanji fula kamile ni meflo be kamal ren liman basanji fula susuro ni be mole arada mem fanga la fita anu timma radaata ka susuro timman la sanji floto bandi me lafta da bon la sanji kilin karworo sariya man balala arabo dol sutale kila fana jamano bu gedi susu fere ni wuro to kadi mo le ya joya susu o ne me fana mala fala susu to man la ding si do mo ko tan kiyano si min fion ko tan dira men da fon so joti asa da boni no sanyi buro man da fa wa alal mauludi yimbe wuludi ma lahu wulu din wuluta me fa rizqunna ke harje e dinga ni musu hanne futo bande ba harje da ko don si man da so ba be dinga susu kan o kiswatu hunna ni le silifano da ba te be dinga susu kan بالمعروف سيان يا مر لا تكلف نفس بي كان نيلا ما فنان كليفي الا وسعها فاكر في ولا يراد بايتي اجو سا يم بولا بيتو بودن دون كليم بالاكا هاني اسمنو اتواي اوكي يكنا كولا كما منو لا تكلف نفس كان نيلا ما كليفي الا وسعها فاكر في ولا يراد
la tudaru walidatu kana wulula muso tora bi waladiha adina kula de wala mawludun lahu wuludin wuluda famen fana kana fa fana tora bi waladihi adina kula de kana kula fa ka menno la ite fa fana kana kula wulula muso kan adina ko to menno la wala warisi ni wajibata ketala fana ma mislu jara ko nyon fa in arada ni fulo la fita kewni muso fi salan dindin da bola antaradi no do nyoya kan nyanda ka cara min huma ka baytel kewni muso flo e ben kanto ngada boni su jola wala sawra no sawra nyoya fala junaha junu man tara alayhima kewni muso flo be ma way flo be le dingo wa in araditum natal du la fita silan an tastabdiu ala susur la salala abe susur la nyina awlada kum hal flo dingla fala junaha alaykum junu man tara dum halima aliya dingdi mola susu aliya jo ija sallamtu ma nale chongadi atetum alemendi bil ma'ruf sari ala yamaru lade wattaqulla asna talanya wa alamu alalon anna allah atalade basirum yer la ramati bima fengum me bela ta'maluna albimen barlade nginen bularo ko buro kido belo la janne baadi non ni alen so wadi ko tenna so wuli aya keme fula aya tan saba aya nani باللورالي آية كم فلا آية تنصب سبع سورة البقرة صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الموسى الكريم ونحن وراء ما قال ربنا ومولانا من الصاهدين اللهم تولنا في من توليته وأنت ولي صالحين من فلا مسعود أما بلا جوسف الله خطوك من الماجن والكفر له على يا مروك ما كان دوكي بعد الهاتو على مبارك دار مفورن دار على فتن دروك ما كان دوكي بعد الهاتو كان مبارك دار كان مفورن دار فانسوتو فينسوتو نياسو ما كلام بيه وقوسنا بارك الله تنيالم كما كان دوكي بار الله تنغلا فون تنغلا بارون وما ذلك على الله بعزيز إن ذلك الله يسير بوجود الله واختياره وكرمه يا ربنا يا رحيم اللهم رب صل على محمد على بعدين الكرم والتيرو الحاج محمد امين باجابي ابن شيخه شيخ الحاج محمد ماسر مورو جابي جند سنغال اورينتال والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته